guys, welcome back to my channel studio. It's me, Nian. Apa yang mau dijelaskan? Adik boleh bawa tanda video aja. Ini nomor cerita Randy Portland. Apa mau kasih aja nengal? Orang bawa tele. Pina mau kuat ada tissue. Pina paper. Ada green paper. Ada yang form sheet. Form sheet itu lalu ada yang mana deh. Pina mau kuat pasha. Ini orang mau aja. Pina mau kuat hati aja di mana baru nomor aja port. Pina pain. Itu yang garing aja mana. Apa mau kuat indah nilai karena lah. Boleh. Guys, ini nomor cerita itu ini aku ini dia modelnya ada kocis green paper seperti ini aku pilih yang kita nama kita green paper sih lah cuti dulu kan nah ini namanya ini shape pun nggak ada orang orang itu orang yang bercengkat ini Kalau mau otikin aja, ayo kormar bersihin yang ini otik cuci udara itu. Kurce baca paper na color kanan aja itu dina adicerkan nggak ada kan da. Pupuri udah dancer-dancer kanan do. Ah jadi itu adicerkan nggak dina nih aku pinnya mencela. Mulai video ini ban last short itu mana oke itu dina nama lingnya cina nolah mencela. Kan guys nama kopi yang nggak cancer itu dah kan do. Korea satu nih baca color kanan deh. Ini nama itu dina itu online orang kiri kan nggak do. Ini nama itu dina mulai itu nama golden paint yang apply ini. Nanti golden color nama apply aja അത് മിക്സ് ചെയ്തു വെക്കാനാണ് എനിക്ക് ഇപ്പോ ഞാൻ ഇപ്പോ ഇവിടെ എന്റെ ഇലക്ട്രോണിക് ബോട്ടിൽ ഉണ്ട് അതുകൊണ്ട് അത് വെച്ച് ചെയ്യുന്നത് മിക്സ് ചെയ്തു വെക്കാൻ പറ്റും അത് ഞാൻ ഇപ്പോ ഇവിടെ ഇത് കാണിച്ചു തരാം ദാ മിക്സ് ചെയ്തു ആക്കിയ ഗോൾഡൻ കളേഴ്സിന്റെ ഷേഡ്സ് ആയി ഇതില് നല്ല വൃത്തിക്ക് ആകാൻ ഞാൻ ഇപ്പോ ചെറുതായി ട്രൈ ചെയ്തു നോക്കിയതാണ് ആവുന്നുള്ളത് നിങ്ങൾക്ക് ഇത് എങ്ങനെ ചെയ്യുന്നുള്ള വീഡിയോ വേണമെങ്കിൽ താഴെ കമന്റ് ചെയ്യുക വീഡിയോ ഓക്കേ അപ്പോൾ നമുക്ക് ഇത് ആക്കി എടുത്തിട്ട് ബാക്കി പരിപാടി നോക്കാം
Ini adalah video yang saya buat untuk mixing video. Ini adalah video yang saya buat untuk mixing video. Ini adalah video yang saya buat untuk mixing video. Ini adalah video yang saya buat untuk mixing video. Ini adalah video yang saya buat untuk mixing video. Ini adalah video yang saya buat untuk mixing video. Ini adalah video yang saya buat untuk mixing video. Ini adalah video yang saya buat untuk mixing video. Ini adalah video yang saya buat untuk mixing video. Ini adalah video yang saya buat untuk mixing video. Ini adalah video yang saya buat untuk mixing video. Ini adalah video yang saya buat untuk mixing video. Ini adalah video yang saya buat untuk mixing video. Ini adalah video yang saya buat untuk mixing video. Ini adalah video yang saya buat untuk mixing video. Ini adalah video yang saya buat untuk mixing video. Ini adalah video yang saya buat untuk mixing video. Ini adalah video yang saya buat untuk mixing video.